Kuki Zo singi oiba tokhaiba leingak ama shemjaragani haina Itlf na laothokkhiba aduga mari leinana center amasung state leingak na matik chaba action loukhatkadabani haina Amuco na leingak takshillakli hiramasi matanga Amuco na thadorokpa serol aman hai Kuki Zo fruit ki tokhaiba leingak ama thamlagani haina Itlf na fongdorakliba wafam asidi Manipur da matam kuina dagi nungsi sana na himginnaraklaba kanglu furup sing amadi apunbagi saktam da singnarakpani Manipur da tonganba leingak ama kaidongnung da leiba yaroi kanagumba na leihanaba honaraklabadi Amuco na miyamga na sabsana thengnagani Manipur ki indigenous tribe ki maikhum uptuna tokhaiba leingak ki manglan kya mangliba Kuki Zo sing asidi Manipur amadi India gi miyamna yamna sexiningai oire makoina saktharakliba thowong asina Manipur da khundariba atai furup sing asi karisu leite haina khanbagi masak adu yamna fongna uthorokli loinana Kuki Zo sing na Manipur gi sing gi mafam ayamba makoi gi lamni haina map yekliba asina sing da khundariba indigenous tribe sing bu fongna singnari Itlf na tokhaiba leingak leiragani haina laothoktuna Manipur da makhatana hena irang leihanaba thaurang ama paikhalakliba asigi aronba agenda adu karino haibadu miyam nasu neinaba chungani Myanmar da Myanmar leingak amadi Myanmar gi laloba singa akanba khut thoknabana maram oiduna India rom da maru oina Mizoram amadi Manipur da lanjanarakhiba Kuki Zo miyam amadi makhatana sensilakadaba sing adu Manipur da khunda leitaba yananaba lambi ama shemba horaklibani Itlf na thangliba khongthang amadi lawriba firef khudimaki aronba agenda adu miyamna mahai yandanaba honaminashi haina serol asina makhatari